Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, obing, agulim, kanagtal na kayon. Tairugi tayo, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Tinapudno nga ayat ni Prinsipe Agus. Nasingpet ken nagagat ni Prinsipe Agus. Tultulungan na dagiti marigrigat, ngagnanaed iti pagarianda. Nadayaw ken nadungo kadagiti dadakkel na. Inaldaw nga agsawar ni Prinsipe Agus iti aglawlaw ti pagarianda. Iti maysa nga aldaw ket Italamanan ang nakagtengak iti daytoy a lugar, kakaduak a soldado. Nagado abilit ti nagtaeng kadagiti dadakkel a kayo. Yung Prinsipe Agos, napugad daytoy a lugar. Saan la abilit tinagtang iti daytoy a kabakiran? No di kat agraman dagiti narurungsot nga ayop. Amok dayta. Maragsa ka nakla makakita manen iti daytoy a lugar. Ha. Soldado. Adda nagkarasakas iti saan unay nga dayo. Isagana yu dagiti panayo. Amangan no adda kabusor. Wood, napatag ka Prinsipe Agos. Agsipot kayo anay imbag. Sabali ti agparparig na kanyak. Saan tayo asurutan ti desdes nga agturong iti dalan amapan iti palasyo? Amangan no adda nakabalangan iti dalan tayo. Matungpal, Prinsipe Agos. Dayjay manen. Ha? Puraw a lobo. Ha? Prinsipe Agos, narungsot day ta lobo. Anya ti aramidan tayo kankwana. Saan tayo adang ranti lobo? Aging gaasaan nga agaramid iti saan anasayaan. Ng Prinsipe Agos, nagbalangan iti dalan tayo. Adda pa'y may sa lobo ang nagtaguob. Dakas ti iparangarang ti panagtaguob ti lobo. Pukpukawan na dagiti daduma pa'y akakadwana. Prinsipe Agos, awanan ti puraw a lobo iti dalan. Magpukaw magbeso. Anya? Anya ti aramidan tayo ita, Prinsipe Agos. Ala, sakayan tayo dagiti kabalyo tayo. Kartingan nyo, pumanaw tayo dito kabakiran. Amangan sumangpet dagiti pangen alubo. Sige, sakayan yun dagiti kabalyo yo. Saan arumpeng adi malyasat kayo itinayja akabakiran? Akadwam dagiti soldado ti palasyo, anak ko a Prinsipe Agos. Ha? Apay ka di, amak nga ari. Nailunod na dya lugar. Pasig adagiti narurungsot a lobo ti adayjay. Mariribu kanak, amak nga ari. Saan ka di ang nagdalyasat akon iti dayjay akabakiran? Wan, ngem ubing kapay di. Saan pa'y ana ilunod na dya akabakiran. Nawaya pa'y la dagiti tattao ngagdalyasat iti dayjay a lugar. Amak nga ari. Ala, maturog ka na nakuha, Prinsipe. Adalang man tirabi. Mapanak matan iti silid ni iti inam arena. Tilaan pakasdaawak. Nagtakderlaan ti puraw a lobo iti dalan mi. Saan na kami adinangran? Anya nga tati kayat asawan ti panagbalangan na iti dalan mi. Kayat na kami nga taabalaagan iti posibleng aramidan dagiti kakadwa na alobo. Ay, talaga ang mariribukanak. Sa dinaw tinagapwam rahana. Napanak la nagpagnapag na iti aglawlaw ti kabakiran, ama. Rahana. Adun adaras nga imbagaken ka. Asaan ka nga umad-adayaw dito'y lugar tayaw. Ama, Di mo ulitin pa'y dayta nga inaramid mo, rahana. Agpaggad ka laeng no ulitan pa'y. pakawanindak, ama. Saanin ang maulit pa, iti inaramid ko. Asawak nga ari mo ito.
Diyak makita ni Prinsipe Agos iti palasyo. Anya, Awan mo ti kabalyo na iti kwadra. Madanaganag, ang mga no nagturong ijay na ilunod a kabakiran. asawa ka rin. Pagkalmaam lang terignam. Oh, Di ka unagdandanag. Imposible ang mapan iti na ilunod na lugar ti anak mo. Imbaga kung Juana ang napagad ti agturong iti dayjay a lugar. pimanaw latan asaan ang nagpakada. Imbag kuma, no nang ikuyog kadag iti soldado ti palasyo, tapno sa anak nga agdandanag. Dito'y apasat ti kabakiran ti nakakitaan mi iti puraw a lobo. Panagkunak, naidumduma day di a lobo. Pinarangnak, kat nagamo dagiti matana. Mapana kon iti ayan ti kabalyok. Agsubli ako iti palasyo. Kayat ko kumamanan na makita day di a lobo. Ti kabalyok. Pinalawlawan dagiti nangisit a lobo. Nagaduda. Rumrumsik pa'y dagiti matada. Ay, delikado da ito eh. Isaganak ti kalasag kan ispadak. Ang mga nukala at dak adaropan. Langadan ti dumarop. Kala at adimarop ti puraw a lobo. Kadagiti nangisit a lobo. Isuday ta ti lobo asap sa pulak. Makamuditan. Tulungak ti puraw a lobo. Nagado dagiti nangisit a lobo akalaban na. Nagsanudan dagiti nagado a lobo. Nagado ti donor ti puraw a lobo. Anya ti aramidak. Agsaysayasayan ti nagado adara manipod kadagiti sugat na. Ang mga numatay. Saan arumbang amatay? Gaputa sinalak ni banak. No saan agapuken ko na? Dinangranda kon dagiti nangisit a lobo. Madlaw nga agkakapsutan ti puraw a lobo. Ang mga numatay. Nagbalin a tao ti puraw a lobo? Babae, anya ti aramidakan ka, tapno saan ka amatay? Sa kruyen nag, katipan na kiti ayan ti amag. Anya? Isurok ti dalan nga agturong iti kalapaw mi. Juan, aramidak dayta. Sakruyan kan. Sa pulan nyo ti anak ko a prinsipe, iti na ilunod a kabakiran. Saan kayo nga agsubli dito'y palasyo, aging gaadiyo kakuyog ti anak ko? Wan, napatagari. Saan ang mabalin nga agbayag ti anak ko iti dayjay lugar? Nunas ken asawaran nyo ti amin asuli ti kabakiran. Aramidan nyo, Wan, napatagari. agtignay kayon, susoldados! Mapantayon ka kadwa. Madanagan akon. Malaman, ngem saan pa'y ang nagsubli dito'y palasyo ti anak ko a prinsipe. Sapay la ko matawan ti dakes sa napasamakan ko na. Rahana, tinagan ti anak ko, Prinsipe Agos. Kamang kami, ti kapututan dagiti puraw a lobo. Saan kami adakas a lobo? Dagiti laeng nangisit a lobo, ti agdangran. Anya? Inlunod na kami, ti may sa amang mangkik. Nga agnanaad iti daytoy akabakiran. Isuan nagbalin kami a lobo. Kastagayan. Amalakay. Ay, Prinsipe Agos, iti saan nga agbayag? Matayon ti kakaisuna nga anak ko. Gapo iti panakadangran na. Sana mabalin, amalakay. Sinalak ni banak ni Rahana. Utang ko ti biyag ko kenkwana. Aramidak ti amin. Tapno maispalkan patay. Ngam, anak ti aramida. Adun tinagsayasay adara ni Rahana.
Urayin tala nga mauyos ti biyag na. Saan ang mabalin ang malaki? Mapanak iti palasyo. Agpatulong ak iti amak nga ari ken inak aray na. Ang mga nuad na maitulong da. Prinsipe Agos. Kartingak ti agdalyasat para kinirahana. Agyamanak, si mangpatmatlaangan ti anak ta prinsipe, asawa nga ari. Wan asawa ka rin Imuna pa yan ang nagawin ng dagiti soldado nga imbaon ko amang sapol kan Juana iti nailunod a kabakiran. Aday tan. Sumungad ti anak ta a prinsipe. Amak nga ari, inak aray na. Masapol ko titulong nyo. Apay, anak ko a prinsipe. Anya ti maitulong mikan ka, anak ko a prinsipe. Dumngag kayo iti ibagak, amak nga ari. Inak aray na. Napatag-unay da ito nga ibagak kada kayo. Kat sapay lakumata sa andak apaayan. Prinsipe Agos, namnama kunda ito'y nga idadating mo dito'y kalapaw ko. Anya? Imbaon na kati amam nga ari dito'y lugar me. Tapno agpatulong ka may papan iti may sa alobo. Kasano nga amum dayta? Ina amang ngagas. Gaputa iso tinaipadto, Prinsipe Agos. Naipad to? Wan, hindi punganay. Da kayon iti lobo, ti may kari iti tunggal may sa. Di ka maawatan. Ina amang ngagas. Anya ti kayat mo asawan? May sa kanalaing amang ngagas. Ngamjak kabailan nga agasan ti may sa lobo. Sika ti makaagas kan makaispal iti biyag na. Anya? Prinsipe Agos, ti bruha anang ilunod iti dayjay a lugar. Kat kasingin ko. Anya? Dakas a bruha ti kasingin ko. Eso ang nagtaang iti dayjay a kabakiran. Kat nairaman ang nailunod dagiti tattao. Nga gindag iti dayjay a lugar. Inaramat ti kasingin ko ti panakabalin na. Sinalukuban ti dakas a panakabalin ti entero a kabakiran. Ina amang ngagas. Iso na awagan dayjay a lugar iti nailunod a kabakiran. Ita lang ay bagak daytoy. Awan sa bali a makammo iti daytoy a palimod. A kasingin ko ti dakas a bruha. Anya nga rod ti rumbang nga ramidak. Tapno maispal ni Rahana. Prinsipe Agos, gapo iti gagar mo amang ispal kan kuana. Ammo nga da panagayat mo iti babae a lobo. Kan iso at talaga tinaipad daw. Para kan ka. Dumngag ka anay imbag. Tilang napudno a panagayat mo ti makaispal iti babae a lobo. Laglagi pam, Prinsipe Agos. Napudno nga ayat ti maysa prinsipe, ti mangispal iti biyag, ti babae a lobo. Agtignay kan, katagsubli ka iti lugar nga ayan ti lobo.
ipariknam kan kwa na tinapudno nga ayat mo. Lagi pamday tao'y anay ibagakan ka. Daladawon ti ameng, Prinsipe Agos. Natayan ni Rahana nga anak ko. Saan? Saan ang mabalin daytoy? Itay pa'y anauyos ti biyag na, Prinsipe Agos. Inabunga kon iti puraw nga ulas ti bagina. Rahana, pakawanan na. Diyak na ispal ti biyag mo. Si Direk launa iti bagik. Gaputa siyak ti makagapuno apay anatay ka. Arakupan kan agkan ka. Kas panagyaman ko kan ka. Ha? Anya ti mapaspasama. Kala at anagangin itinapigsa. Amalakay, anya ti mapaspasama kan ka. Ha? Anya ti napasama. Kas nalimag antirik na. Kaya't kadi asawon dayto. Anapagkan ti lunod iti kapututan me. Nagsardang matan tinapigsa nga angin, amalakay. Ha? Nabiyag ti anak ko. Agyaman na. Nabiyagan ti anak ko. Napukawon ti lunod kada kamay. Ama, anya tinapasamag. Kalata pimigsaag. Ti amok ka. Wen, anak ko. Pimusay ka. Gambabaan ka ni Prinsipe Agos. Napukawan ti lunod. Kat si bibiyag ka. Anya, may sa kagayam a prinsipe. Juan, Rahana. Amalakay. Pudno gayam ti imbaga kanyak tinalaing amang ngagas. Tinapudno a panagayat ko kini Rahana ti mangpagka iti lunod. Awanen ti lunod, Rahana. Iso akid dawak ti imam, kat agkalaysatan iti kabitan a panawan. Ipakaamok adagos dayto iti amak nga ari, kan iti inak aray na. Mangangay tayo iti nagarbo a kalaysa, ijay palasyo. Naangay nga rod, tinagarbo akalaysa, da Prinsipe Agos kan Prinsesa Rahana. Iti saan ang nagbayag, na adanda, iti maysa nga anak. Nagbalin ang naragsak ti entero a pagarian, da Ari Mordo kan Reyna Ligay, gapo iti dayta a pasamag. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Bulyeser. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri.
agpipindasin siya kayo. Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.